au buhadong songoni nata alamin wae godang mahebeng ni zolma godang ma artana alai tai dakkea di orai di batahita saha tu titiki gabe mamora alai mulu gabe martibata hokkebeng ido hagiot di pamatang naniroknya aposteli hagiot ni haporti dio. Barita nauli nagabe jamita di perjumpangata bikioni mana tersurat di buku Efesus. Bitu napaduahon mabuka sian ayat sada satu ayat 10. Tajaha mamarga kisori hamu pe nungamate hamu najono hinorhon yaka pangalausion dohon dosabuna. Rapon nasida do nakita sa sunina na julo, mangulaho nakahisap-hisap ni daging ta, dinata turut lomo-lomo ni daging ni, ro disakap-sakap na, jadi anak sirima soto hita, siap bako yan doson akan ahasi. Jalarapo Kristus do dibangolo ibana hita akan au mate di bagasan aka pangalausio nasian asiniroha dong uban namalua hamu laos patuduhonon nado diaka tiki nanain rodote surung ni hamorau ni asinirohana di habasaun nai para dopok kita di bagasan Kristus Yesus. Datung siang parulani asa unang adong nama muji diri. Olah terima sahatna. Amanginang nangakadongan napo 10 turbukta di bagasa tikion manggorahon asinirohan di debatan na panguluho. Molongan dihatai mangulu berarti adong namati. Molo jol manamati tak pola longang behita mencerita hono. Jadi molo ngamate zolma napas bidang boy binamationg mangurus iman. Adi piadong cerita adat istiadat di Toraja. Ala di Toraja zolma laho mangula manang mangalului sial langon naik kolaur dulu. Jadi gudang ma zolmaon na mati idala. Mati idala mahala Toraja ujungnya dipikiri mah molo mangop pabakke no tuta tak sah bebakyot tuta. Ujungnya dipakai ma ilmu gaib, dipakai ma untuhan ni hadatua. Boy mamardalan bakkei siap topak saat tujaruna. Doho dua syarat. Naparzolo ikonadong dojol manamangolu tong dongan nibakke namardalano. Napaduahon molo adong jolma madai sotangan na tubakke namardalani itorbulak na mana musi bakke. Alay memang dakya rubi-rubireng nasongoni o buhadok ito nokya siap Toraja mangulu dupi agga pemahaman di adati. Alay na pasti molo nunga mate zolma si uruson namay. Molo nga mate zolma sila jaon namay.
Molo ngamate zolma si tanomon namanya. Lapatan namangin ang molo adong bahasa namate, ikon adong do na mangurusi. Diturpu ko dibuhaya kamangin ang naung mate do hamu, naung mate do hitajolma najolo. Molo nunga di bagasan hamatea kita najolo, berarti kun adong mangurus sita. Ima na nidok na diturpu kon, asini roha di mata marhite-hite Jesus. Hamadian na nidok na diturpu ko na kamangin ang ima aka sakap, ima aka hisap ni pardagingon, ima doot haportigo. Jinong mati do zolma, molo nga mati nuramina. Dusko ni naong mati do sahala ama, molo dang dihokok di keluarga. Naong mati do doot ina, molo dipaswasehon di anak ko. Naung mate do yanak kon molodang dipasangap be natorasna. Naung mate do hita sudi molodang be taparukil hon ngolu ni partokilta. Agak sadis do memang kalimat di si Paulus. Ba memang deba amangin ang sapalamar gurasa dosa, sapalamar gurasa luar biasa deh. Namudari adong do hutoton sahalak inang ay tong mela ni hepok kemponon sasitong na materi namin no tunapusubulong gumodang do tentang internetisasi media sosial dan iman pemuda. Bisa ada pesta ba marhubasi may natao di pesta na sida ala di bereng amat tay mahuhu maniu handphone inat taon Ubu manuci piring, itor dibuat amat tay magolok, golok iso, ditapun ma tangan na sabarida. Ima molo margurasa dosa. Tangan dong intergeo manangahari. Ido penadong jol masalah, pinaingot, gabe iba salah. Naung mate na sasitong na mululugika na, amang nagdudua. Inong nagdua-dua. Mula pinaingot zolma, dohonom ma, mula tulang ipaingot kamu. Perubahan nuaing keras do. Sahat tu huta-huta. Nasahat diratu gotingon. Nasuboy dipaingot bapak nina asing, dana nina asing. Tangboy. Ama bapak na bilang lasrohana. Lain mula may pasingok to beriba. Ay memang sahat do baritai manakulat tiungin na berem. Ang gaw na julu wimok do beba. Molo marsiajar marisap SMP, SMA, molo ipastap babak ni zolma resmi do ibintana. Sonari coba hamuma say pulisio kita. Alain dohonon kudoi sapala margurasa dosa memang luar biasa. Tuk soong metar itergyo benatama. Marada piodang lao, mangula piodang lao, marminggu bedang lao, mamakulingho perjabu pedang, martangiang pedang. Songon tahun koni. Keluarga nape, boydo, dipaswasai hosongoni, sapala margurasa. Ada ni apostoli madok, naung mate do, zol masih songoni. Lapatan na, nunga berpihak imana, dosa. Alami amangin ang unang sapte songoni. Jitar songono manay bahasa simpel na. Molodang ditergezol mabe agkapuda manang arahan na dinggan nga ciri-ciri ni hamatian. Ciri-ciri ni hamatian may. Nah diturpukon di patorang apostoli naung mate do hita sudi alay. Adong na luar biasa di parjumpangat tau di patolhas. Pari mo tua sinirohan ini mata. Amangin ang adong matulu na nagkupasahan siyan jami taong tutongatongata. Naik si parukilihonot na diulog ta siya pare. Nabarjolo dosa hisap pisap mi daging manang hagiot mi hapor tibiyot duli. Molo di bahasa Indonesia didok sikap materialistis. Jadi episoson na jolo
nga termasuk kon pusat perdagangan. Ala mamora do hutahon, huto-huto ni Zolma, dan adong menomar ka siya kebe. Pikiran ni Zolma, dan adong menomar ka siya sana. Jadi kami sikap manang mengejar materialistisme. Hidup dari dok aposteli di son, hagiot ni perdagingon, amangin ang perludo hita hati-hati di son. Asadak kaya di orai di bata, margogo hita mangula ulota. Asadak kaya hita di orai di bata, siya manogo tumotari, mangobati hita di polakan, iman yang napinangido di bata. Alay unang majadi, gabi martibatahon na taula hita, gabi martibatahon na tasari hita, ino na naindohonot ta, patang, ino dohonot ta, nasoboy. Memang, kepengon, manangurok majuarta, satu naneng mati Zolma, jujur do bidang ikhlas artanai jadi bikin leka. Esok ko sana silu sama pinoparnon babay aro to nam sehingga mau mangalia bae aya aro to nam baby simpo serna lorong mati au hina alai do rohana sono daksa dari mana Allah manopo di batana mah alai yang gue hepengi saya di tiup-tiup, saya di pahau-hau. Sapi adong carita ni dongas songonon. Bisa ada hutang. Nazulumon. Alang apa sabi sa henyo pungo-pungo. Ipangolo may lepugas. Lepugas. Kita jamu no apa sebulungi. Alang amu lebotar hamu huida. Berarti tubuh hamu ngamangoli so listri. Anggo hami na birong-birongon. Birong pehami. Alana ileputeplo gua hami tu. Mangulu melepugas. Tema dia ngulunga, dia ngulunga ina. Dia ngulunga. Jadi mengetungi mah. Aka pinoparno papa. Ai saplono pakigelengmu. Iya do majotonam. Tormakatai mo pungo-pungon. Dihamus dia kapinopar. Au borhak nama manopot Tuhan ini. Mana yang sidohonokku Tuhamu iman, pamati hamu di bela puges ini hebat. Dumi mati iman, pangaremo be. Jadi amanginang perlu doa adil kita, manada hemong manada artang ingat. Au sinujud dohudok koni, uang hanya nikmat ketika dibelanjakan. Hebengot tabo tikini tu horhot doon. Hebengot tabo dikiminay do pilihan. Hebengot tabo dikini subang do apa ditato kalau marede. Contoh, hebengot tabo ala na ipakehono inangi manuhor vitamin do akasusu ni danahi. Salelegi simpas-simpas jolmai la corong madai ini. Nah kita harus hati-hati. Noain arga kol. Harga cabai, harga tomat, martudu mazohamuna manggadis tomat nari sabtui. Mbo. Ay wala na sinusingak nga taon nito, hindi lah. Isiamuna manggadis kol ari Sabtu, manang ari Senin. Isi hita na manggaris cabai nari Sabtui. Airang na bergames na kalahos rita. Baik, ala arga nuaing natulus sesuatu no. Arga hiya no, tomak meludak salah siari. Kol 150.000 sagoni. Cabai 35.000. Alai huni, bahasa nak ngaruk sesuatu muna tulis. Solema. Au buhadong songoni nata alamin waing godang mahepeng ni Zolma godang maartana alay tayo dakkea di orai di batahita sahat tu titiki gabe mamora alay mulu gabe martibatahok kebeng ido hagiot di pamatang nanidok ni aposteli hagiot ni haportidio amanginang asa adil hita menilai perjalanan minggu luta
Dama keseimbangan na. Karejo mahamu terus mangula. Maalui hepeng. Alay. Partodiota. Hapor seauta. Ikonido nomor saya. Jadi nasalah. Sianar sinet tu hari Sabtu. Ipolak go amantai. Senin pagi tu malam. Selasa tu malam. Hari Minggu. Itu masuk karo nama hilang. Apa maksud dia nian? Asa seimbang. Gogo naung diulay bana. Asa seimbang nian. Naniluan na di portirion. Di hari Minggu tangi may mana. Jalaro. Sumopa Tuhan na. Di tonga-tonga di gereja. Ala di boy materkawal. Tunggu nanti artanyo dang longangon. Ala niyaha. Ala na ubal ka di mana. Tuhan itu. Ala na ubal ka di mana. Hapor seonda do. Maka jangan cintai uang lebih daripada nilai uang itu sendiri. Molo adong pangarap tomuna amanginang minta tolong jo. Gadu pertelepon kamu nang jutur sana jalo kiriman. Si teres keleng mune pangarap Tuhan. Selisa minggu. Oh nasi dok. Oh napura. Napura sinar minggu. Nau kirimi oma ngamelos. Ago ya mang. HP na tinongos na minggu nasal po may nagsuheris ko be. Alay kondo-hono mo maganong telepon. Asidadaku. Ay na to, ben, smarber. Alay hita be. Na di mo napasogit. Gudang ko kami parton di si Songoni. Huwag kagalenta na mga rato lumay. Songoni ma. Tutuno na pinaborhan inahatsi to keleng mi amang. Pinaborhan inahatsi to keleng mi inang. Alay hita. Unang gentor tapi kirin wain na si Somur heben gelentay di pangarap to. Jangan. Una, soto nga kamanginan. Dohono taruh tu gelentay. 2 bulan nasal puho nga manos. Pikiri parsibada, parmulim. Molotong neng tongo somu, war sikola ni akang dimom, bulan 12 Molo sarong unang. Rikot doho molo mula tuhuta si patung marlepu-lepu nende. So, ay tangi bekobe tomateda ipolla dulu kanin na. Ada ang beda? Ay benalang carito ngosen ni ang kimon. Inange diri porong aja ko mo sono. Dang sagoy. Narumiko naking tabay jo keseimbangan ni, tabay jo keseimbangan ni arta portidi dohot haporsyo, unang lilo kita. Jadi bisa detik ya olo do kama mau menurut geleng na, 200 sigare di ho 2000 kasomal kita soni. Ngata di kau gabe parton di hepeng. 200 sigare ni bapak di ho 2000. Masa 2 tahun atau iba bumi mana sih 2000? Gak kurang mehepeng na. Tahun na mangihut 200 sigare ni bapak. Kuliah 2000. Terus ada lagi. Bapak mama nuhor, kuliah dia 20.000. Enggak gula kia kebek na. Iya. Ini cuy. Riko di hamu amanginang keseimbangan ni parto diota dohot ngolu haporti. Asadang boy memang likang marang gabi sirang dope ngolunta siap portibi alai naru mikot bohado asa perjuangata bohado asa gogonda mangula nasa nadong di portibion iko di bagasa kaporseaon suam macamemi amang di bagasa kaporseaon suam matomati di bagasa tangyangmu suam macibusnya atomi di bagasan nanya di homu do keluarga di bagasan ele-ele tu di mata imana parjodo nabaduahon alai di mata para si roha bulundu parholong roha nabalda jadi di patorang apostol Paulus nama ada di hidup sini. Nama jiabe ala ni hajo portibi alai. Para si roha bolodo jala parholong roha nabalgado debata. Unang lupa hita. Dakolan parholong roha nya debata. Dakolan nabunjunya debata dohonota. Alai taingon. Debata be parmuruk do. Debata be parrimas do. Debata be panguhum do. Debata be parmuruk do. Alai. Dakyadi patujolo di mata muruk na tuhita.
Dakyani patujulo di bata. Sogo di rohana tu hita. Mulat tu imana. Tu dirina somot Tuhan. Nama dok. Para si roha mulut doa. Ay mulut sempat do. Perjuli di bata rimasna. Mangaramu di hita. Oh contohnya. Olam manakko zolma mati. Olam mergebus mati. Mana terjadi? Olam modok-kodok zolma gereja. Peleng sao ay unak pa. Terus si mati-mati. Anong bulan libulan. Peleng sao ni musuh. Ama. Olam modok-kodok. Peleng sao. Alayah mana terjadi mulu semua. Mulu garuk pardosa zolma mati. Garuk manakko mati. Garuk manungga inata mati. Mana terjadi? Jangan dong bisolma. Habis solma itu. Habis itu solma. Ayah salah sikka tanah. Dikasari amat tay. Mati natai. Olam balik. Hatami amat tatu natai. Mati amat tay. Olam mangalo na po subun mo tutuhani. Mati mana. Habis itu solma di bagai sesedih. Alaya mangina. Manada asing rohani di bata. Manada holong ni rohani di bata. Naik kosuan di roha hamor siau tay marhiti kami tau. Di mulu asing roha. Sono mak kita kan boy do sonon asing roha te. Alay tangi belum nanganangi. Isaran nama nutup tilim. Aduh tilim ni nainan waing di TV. Kume nangis nih. Kume asomot pilih. Aduh tomot na pilim di gue. Ay nga do nang partida. Kume nangis. Ay pilim di gue. Ito na ito. Jadi sudah nyadong di sini adegan na menyedihkan. Toto kamu nang sudekat kume nangis sih. Alah. Ayo mah gitu. Sektor pura-pura yes tuh hita gereja. Kau nakira mardosa kita. Godando di si cara dijolma mengarespon tontonan ini asini roh. Adong do jolma pelagi kayaknya sampai tangis manutup pilihin dia. Sing mengoy nama teh aneng macan ini. Api amat tai nama nopo tukul lagi tadi sebentar jauh. Amanginang molo asini roha ni zolma ola ni idoi asiroha boy no asiroha minang tua kapangidoi boy no asiroha amang tua kana hurak simalolo boy no asiroha ni huriau tua kana papan. Tetapi ketika itu tidak diikuti dengan sikap maka tidak ada asini roha di sini. Jangan dong di sini asini roha. Jalur pula tahu Asiro hade alibo hama beno. Asiro hade alibo hama beno. Songonna niulanya kainat tanara hetu tu hepatar tehamu. Luar biasa. Artinya dan saya di hamu holam madu asiro hama hepata. Asiro hama hepata. Papola Muhammad dokoni. Deberu makatai hati itu apa kata boy. Tetapi asini roha yang punya sikap. Asini roha yang punya tindakan. Ido anggo asini roha di debatan na balgai. Ido anggo holong di roha na luar biasa. Na iko si hapor si aurota. Alani, molo sude behitaw sa. Molo sude behitaw mardosa. Ingot amanginan. Hatani teta doi. Dangala balga di dosam. Gabi sudah tobongot. Dangala di balga di dosata. Gabi sudah kita masuk nang tu asini roha di debatan. Sebaliknya. Ayang godang asini rohan di debatan. Nama nobus kita satu hama mati di Kristus. Sasitong na sada behitaon. Dan adong nabongot pe anggo tuban wagija. Alay ala asini rohan di Jesus tui. Unang adong kita naragu. Unang adong naragu. Maraniako dosa. Mangontiho salah di donga. Mangelek-elek debatan. Di bagasan tahiang. Asa ukam rohani debatan. Laho mangoloi pangidoata tarlumomi manesa kadosa do pangalaw syekto ay olo do jokma alang kami rasa bersalahian itu dalam
Alangan merasa mana ngabudak kiat dosanya, dilului madalan na sopaku. Dah. Sabohabe balgani dosa ni zolma, lobi ubal gadobe, asi ni rohani debata nama dok, Roma ho amang, Roma ho inang, Roma ho angki, udogu beho di bagasan asli rohani. Dan ini luar biasa. Di dok diturpuki bahkan dangalani udah muna. Godang do zolma burzu, dungi lomo-lomona. Godang do zolma burzu manubang, alai kusitami hono kanubari. Adong do zolma ipadure dalan, alai lomona manukatat zolma. Untuk apa? Hidup benar hidup. Tuntutan di mata tu hita, maninggal ko doh maninggal ho dosa tay ingot. Balgano asli rohak. Molo malu behina siat dosa dan ala ni nataulai alai. Molo zolma atong nong malua hatarida anna patot tuding gamma ulona. Molo zolma nong tinalua ni debata hatarida anna ima denggamma parulaon. Alai taingot dan ala ni naniadu ni ulautan na denggami. Asa songgop tuhita asini rohani debata. Naung cumolo jala ino bukti Alkitab. Ino bukti Alkitab. Siat zaman ni si Musa, zaman dia kapanurira, zaman ni Yesus, apostel akasitua di Hurio. Taingozo, sai di pagajang debata. Ulaon na marhide-hide akai. Asa tatanda bahwa debata tetap marasini roh. Sai diurut terus, sai diurut. Olam mardosa jolo mana marjolo siaran do sihawa. Alai dak kia gabi diputus debata. Saat islarion. Salpu zaman di Panurhirang. Salpu zaman ni Yesus somo jolma di Portini. Salpu zaman ya kapostel alai taingo. Hipat tubuhon debata do pia kamar halado. Itonga-tonga ni Huria. Asa harus sikap. Ruas ni Huria nang Portini on. Manada. Asini roha do tolong ni rebata nasun balgai. Molo nang mapuang ngolut tahita tu debata Roma tu Tuhan. Dang dohono tang pojok de. Asini roha ni debata tak siap de. Badang nang tidak siap. Ngapojok de. Asini roha ni debata dang aci pojok. Sudidu hita bui di ponom. Di haul Tuhan ini. Di bagasan asirohana, bohabe na ipogosta, bohabe leata, bohabe hakita. Asini rohani di mata, nabulo ni boy doi mangaragut kita asa margugo kita di bagasan ngolum taon. Di ayat 2 dohot ayat sia-sia nasini rohano malua kita. Sekali-sekali jangan pernah katakan bahwa kita mendapatkan keselamatan karena apa yang sudah kita kerjakan. Saya sedia lilim kusut jaminan. Kusutung salah ibadah. Tormal tudu wasi. Setiap yang mangan nama kita kan. Masa itu. Nabarpudi nama kamanginan. Sudido jolma najinadihon di debata. Itu tanggung jawab di debata. Dia parpudi. Kita ini buatan Tuhan. Sudedo jolma na tinoppa ni debata. Jadi unang juta ribu itu debata hita seperti dia. Saya sobat na so tanggung jawab debata. Ino benagodang jolma meninggal kon huria sifata. Meninggal kon kapar saora. Ai dia to gimana? Dan adong be Tuhan. Ngado ni debata HP. Nasa bilang-bilang ni jolma disisik ni tanoon daulo sianido pe. Asini rohani debata sahat tu na cuma dihok kita. Jadi Bapak Ibu yakinkan itu tidak ada di antara kita ini yang Tuhan tidak jadikan dan menjadi manusia di dunia ini. Sudido jolmana di portidion hasil karejo di debata. Maka unang adok kita na sesongon na margay madokoni dan dibereng debata hita dan dipelihara debata hita. Puasa dohono tadang dipelihara debata tayo mojo. Ayari pabigahon do tayo manusia ito pa.
Hari perpudi kan? Ahai toppa sebelum nih. Matahari, air, tano, sesuanan, binatang, besara, bedua, saungal tuban di manusia. Di toppa mazol mai di hari terpudi. Jolo di parade doi sudia kamangina. Jolo di parade. Au juga nira parjolo hita di toppa. Boy mahita cengeng namar Tuhano. Cengeng pun ngatang tang tinggal di Tuhano bahasa di toppa ida sebelum nahalang nina unang lupa parpudi do hitau di toppa duk di parade sude nariko di portidio. Tinggal songonon nama bohado haporsiota, manomu gogota, manomu pikirata, ingot na amang inang, bahal batu manang goti ngope, kanadon di hamu, asa gabe sejahtera hamu, asa hibas hamu, pasti kolah honak kageleng muna hamu. Tapi percaya, iko kaposatan, nama ngula lang debata, gabe kanadon di hamu, laho, manguruti hita. Ya kan hari kok di porjidi tangboy me roha. Pamana ide do hamu itu tinggal ini namanya sanak boron. Di mana itu tinggal? Situ di dulu kiri bah. Mau. Oh, kami tinggal di Bahal Batu itu. Di mana Bahal Batu? 4 orang tinggal. Tamulah do hamu. Ide Bahal Batu dulu kiri bah. Di kompos do ham. Boy do di batu pada bata. Nang lua kau, gabe parhidean na, molotung dijadihon debatahi tadi lua ton, iman ani dok na diturupuki, najinadihon di debata dohita, songoni mana kamu, asa gabe marulaon na digah, si tanya konota, si panginota tu debata, asa di pasu-pasu hita, asa di ramoti hita. Sudido hita natin nokpa di debata. Di mang nabuhati liak ni jolma. Manang nabuhati liak na. Sudido ina tinokpa di debata. Sudido ina tinokpa di debata. Jala unang tahianati. Hasil topaan di debata na hita. Mulu bawa ho di topa. Bawa ma. Unang sudah. Erong do so bawa itu apa? Bawa. Lihat mah. Kau saya nama itu. Mulai itu paho itu anggina masa belum boru paho. Alarong do boru, hera bawa. Arong do bawa. Dan holan hera, pokoknya mulai syukur. Apa jadi sekeliling minat tidak bawang piring buah ini mah bagaimana itu adong do tanggung jawab ni debata naik kos di parhatu tuot tadusi nati nompa ni debata do hitau sudi songo dia pekia dasta molo dirong peho unang hianati nati nompa di debata una pola pak saya deh manuhor beda asam tarho ayarong do zolma saya terhiat itu hori mamega itu hori botar mahola bohina rukuna margidong tidong pas may mana hera cicca na di ayah hamola udong munay apalagi ngayon apalagi nga matua paksa na syukurilah rupa do zolma sian cerita penciptaan di tompa mazolma itu miru rupana tetapi zolma napapang pe kodohonon nido itoppa debata au tumiru rupa ni debata zolma nahurak simalolong pe kodohonon nado itoppa debata au tumiru rupa ni debata alaniaha rupa ni debata na nidok na disi ada kesempurnaan fisik kurang ni zolma na sempurna secara fisik halayak tarpareso kurang ni zolma hita lengkap sehat mata pinggol pamanga sudah sehat alay na maulan uruson alay adong majol manapapang dan merdida papang muse burju parsaur parminggu bukankah dia itu lebih sempurna daripada kita yang sempurna secara fisik
Ayah kamu ulang. Oke, tak apa-apa. Ini dia nak kena. Oke. Gurang dijolma sempurna secara fisik. Alai di debataga di jolma namate mana saliling mangolu. Alania, ala saliling mangolu holan na mardosa. Ala saliling mangolu tarihot tu hisap-hisap ni portidion. Alai adong napapang, adong nama bitung, burju, partaniang, parminggu diwo Tuhani. Bukankah orang yang cacat itu lebih sempurna dari saya? Lebih sempurna dari Anda semuanya. Alaya maninang sudidi. Tinoppa di debata hobar tulom Tuhan. Bohabe no ang buhita. Nang lobo marohani Tuhani di sini. Ditongos soina. Gabi amatan ya, gabi inatan ya amat. Dok maaman. Tinoppa di debata doi na tinongos na to. Suni may nangda. Dok madibagasat kang yangmu. Tinoppa ni debatado ama maon jala ditongos mediho malo mau mamakin adong artina kakpola gabi ala na tinoppa ni debatado jolma jemula dong masalah ikomula gutu debata martania Tuhan tinoppando babanda danahok horo manongosong baru kamu takuwo to yo alai mula dong pe masalah ala nunga dihapusi hoino tinoppa di debatado yamangi jala ditongos may tuho molo asinte pangulaon yon mulag toho tu si toppa jolmai mangelek Tuhan puru biau jalo tangyaku amat tao amulay badal iro dohonommu makana takumoto hamu berhala donami setuju mahamuda mula dong ruas tahun na bermasalah tu rumah tangga unang jotor saat tamu tulong at tua apalagi hula-hula ay si pata dong at tua pero hula-hulon dungi bereng parah persoalan ni lasi tologi ba oke mangaring gani ba sirang mahamu di bagian harta mah itu dah ayo di bagian harta mula dong persoalan tadi portidion bulat mahita tu si toppa jolmai imaden Urupiah Tuhan. Akpola hatop patop satu waktu satu lehuda. Sabo ibu ina una kesah tu sih. Ay molo nunga dihatai satu hula-hula doho turong atubu keor nama torus. Wasa keo ay parita susupuno manusia sudah. Ito po hula-hula ni. Habe rom senyon tongibat. Tongibat. Alai mulak ma tu si toppa hitai debatado na juma di kita amangin ang asing rohani debata napa ngoluho kita dosai hisap-hisap ni pamatangi sudah perdalanan ni ngolutan na di portidion sa sitong na boy do dilihat kesempatan boy do dilihat debata kesempatan tu si alai unang lupa catat baik-baik ikon adong keseimbangan ni perdalanan ni ngolutan Ortiri lohot debata harta lohot hapor sihaun jala ikut umbal gama hapor sihaun ni napadua hon alani debata para si rohabul parholong rohana balga setiap saat setiap waktu setiap detik Tuhan pasti katakan welcome dia pasti katakan selamat datang tu sudah jolma na mabon holsona na mabon iluna alaniha Balga takasuhatan anggo asimirohan di debata jalan apa tuluhon sudedo hita na tinoppa jalan na jinadihon di debata asa hot marulaon na denggan itonga-tongan importini amin martanya kita mauliati marihu aliamang dihatam noktolas di tonga-tonga nami pasu-pasu main margugo mahami mangulahon ni tarlumo bimakapor siyai di bagasan Jesus. Amen.